pairik na daw manayen na ragsak ipaay mo aliw-liwag taal daw ken oras sikat aw-awagak akanayon no awan kat denak ritnak dagiday pusok ket mapaay Bésame, bésame mucho awan ti amo nadagsen na basol ko Bésame, bésame mucho ayatan na pudno Papa ko ay narasigayan day di nasuding nga ayat barbaring man day tang nga ayat at balin na kasamgitan kanya itata at dapairik na daw manayan na ragsak ipaay mo aliw-liwag taal daw ken oras sikat aw-awagak akanayon noan katenat rinat deliday pusot ket mapaay Bésame, bésame mucho awan ti amo nadagsen na basol ko Bésame, bésame mucho ayatan na pudno isu papa ko ay narasigayan day di nasuding ayat barbareng man day ta nga ayat at balin na kasamgitan barbareng man day ta nga ayat at balin akasamgitan